Swrangsalo Phil 2ni 13 Republic Day Lukuraida salno rwgwi Twidu Sporting Club bai thwi thangjak takhuk Office Moni Debbarmani bwsa khorokbwrwino chubakha. Borokno ri chum mairung tei nangkukmani chamung nwngmung yapharjakha Sporting Club ni bwkhaktwi. Tei maya gwnang Sporting Club ni bwkhaktwibo kok rwkha, phainai salo bo haino borokno chubanai hwnwi. Chukya lukurokni bagwi tongo Sporting Club. Koktwma Ompi Assembly Constituency Twidu amchaini hatai besini koktwma sina bagwi choyawi nai tongdi Tiprasa Times Now. Wngwi phailaimani. Chwng kisisa lerkha, tamni hwnwi lerkha hwnmani kok khai ang nijibo phataro tongmani. Borokno chwng tai kisa swkang khai chuba thai tongmani. Hai phano chwng chubanai hwnwi uansuk laijak. Aboni bagwi tini phailaikha. Tini chwng just kisisa borokno ri phailaikha. Chwng taibo borokni loge tongnai. Hwnkhe thangnai 9 tarik chini Twidu amchaini no Kasi Chandra Para o tongnai Office Moni Debbarma. Boni nukhungni cherairokno simi no kalangwi bo ayang masingo thangkha. Thangmani bagwi tabuk borok belaino birmano kwlai laijak. Tai birmano kwlainairokni loge chwng Twidu Sporting Club sob somoino tongo. Aboni bagwi chwng tini oro phailaikha. Tinini sal kahamni salo, tini 73rd Republic Day, Bharat hakotorni. O salo chwng borokno mairong, maikha, chamani, nungmani, chummani rinani bagwi oro phailaikha. Tai oboni loge loge chwng tini borokno obobo kok riwi thangnai. Borokni je ganti, ayang nugwi mankha na, cameraman ayang nugwi mankha khe nuknai. Borokni ganti bainani naijak, heleng obojak, henerjak, chwng o watwini swkangno phaiwi chwng o gantino swnamwi riphainai. Chwng abo tini Twidu Sporting Club Office Monini boni sajla okra, nwng no okra na? Hwnkhe boni sajla okrano chwng kok ri kalango. Chwng norokno ganti tangwi riphainai. Bujikha? Chwng o watwini swkangno ganti tangwi kalangnai. Tai abono karwi bosor kaisa, tabuk tama mas, January mas paikha do, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, tai December, 11 mas, chwng protek maso norokno 20 kg khlai mairong rwnai. Kok bujikha? 20 kg khlaiwi norokno protek maso tai 11 mas chwng rwnai. Abono karwibo norokni bibinno rokomni osubida, kunu birman rok, taibo biyal rok kwlai tongkha khe, chwng bai jogajog khaikha khe, chwng norokno chubanani bagwi 11 mas chwng norokno mairong rwnai, bujikha? 20 kg khlaiwi mairong rwnai, tai chwng norokni ganti nok rok bo haino tangwi riphainai. Norok ta uanadi, kwrwini loge, birmano kwlaijakni loge chwng Twidu Sporting Club no. Sini khna bwlai na chini club no? Hwnkhe aswkno. Hwnkhe phaidi. Ar lekha pora rok jodi no norokni tabuk bwskango khlainani nangwi tongo, chukya wngwi tongkha khe chwng abo bo haino norokno chubanai. Kok bujikha? Hwnkhe phaidi tabuk borokni yago chini o ri kutung rokno yapharwi rinai chini Twidu Sporting Club ni borom gwnang adong mwchang Moniram Koloi no koinai o borokni yago o ri kutung no yapharwi rina bagwi. Tei chini club ni adong Tuniya Koloi, Tuniya Koloi no koinai boni sajwkni yago yapharwi rina bagwi. Tai koinai chini club ni assistant secretary borom gwnang Arun Podo Rupini, Arun Podo Rupini no bo kaisa ri kutung yapharwi rina bagwi. Tai koinai chini club ni borom gwnang adong Sanjoy Koloi, Sanjoy Koloi no koinai ri kutung yapharwi rina bagwi. Hwnkhe chini oro chathai nwngthai chwng je mansak ri phaigra kha, uldo bo haino chwng taibo chubanai, chwng ganti tangnani phuru haino taibo chubanai. Bujiba? Hwnkhe aswk jora kunu kok sanai saya. Pala rok ba tong. Mo pala ni ya. Mo pala. Yang gana gini pala. Mo pala mano, tan mano. Team kaham no, onek team mo ma, team hati. Bera tin mar.